Women wing atum. Karjuji atum dolang, karju, karju atum dolang. Jirpo chibi thek, ilitum chini thek pulo tangte itum aphan. Pini pen nanglitum aphan nangchingtung ni krephli an ilitum dolo. Pini anke nanglitum a-blessing pen, ilitum asar J.I. Kathar a-blessing pen, kadokave ajakong pen ilitum akesung nai asai ta ilitum klem un pachun tang-et tanglo. Lasi ahokpet kachesong along ilitum aphan jokta nangkhamthe un-e. Un-e. Un-e, un-e. Lapen labangso Articles 244A, 1969, 1969 aningkan pen non puan ningkan 53 an ilitum aphan nangke-implement pipedet ajoksi ilitum pini arni kethur pak ke dei. Hello. Dei. Hello. Lasi lake ilitum emethang ajakong si kachehang lapen ilitum aphan nangpivek nangji. Nangpivek nangji. Pini arni Government of India atum tame ilitum aphan Karbi Anglong lapen NC Hills aphan ilitum aphan nangkelangrem ason si dak theklongdaklo. Kalanglo ke dei? Non herjong assembly election along Tripura, mate Tripura land along haladak Himanta Biswa Sarma pen haladak chechak damlo, Tripura arat atum aphan tame Articles 244A kipi nangpo, alam chingvai nangpo abirta palelo. Jongsi Articles 244A aphan aman apeng pi ingtung, Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphan aman pi ingtung pulo tangte, Assam a-minister Karbi Anglong lapen NC Hills aphan pilo klem ingtungtedet ke? Ha Tripura asor aphan piri pu nelitum pupe. Pupe. Alanglitum aphan ta Article 244A pivek nangji. Sitame alanglitum aphan pipe aphrang ilitum aphan ningkan 53 nangpanghong-etlo ke dei. Kalang. Laso kachesong APHLC pen ingtonte lapen pachunvek nangji, lasi rat aphan neli pachini ington. Aphan lapen inglong arat atum aphan an, lapen la along Ohomia atum anta ilitum aphan nangkachedondun atum aphan an, ba akhei kaprek sita nangchedondunlo pulo tangte, lake neli kachoningri kangtung ke lapu helo, ba ning kapethe kangtung ke lahelo, je ilitum phere nangnelo, ilitum kehang anatthu monit atum nangchingrumdun ong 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 onglo. Ilitum pulo, chingrumpet nangji pulo, sita kedamtang anke BJP alongsi chingrumpet titi. Lake ilitum vote kipi pensi ilitum BJP along chingrumpet pu ke klangdaklo. Lapen halabangso akachingrumpet abangke BJP along kachingrumdunpet abangke thangta ale avedetlo. Si kachingrumpet aling kali. Amonit atum kopilo, asong atum kosonlo kemang, lapen koson a-ot adurlo, labangsi ilitum kelang nangji. Non nelitum APHLC along abangke jongsi nangchingrumdunpetlo pulo tangte, lake ilitum autonomous state ta vanvek unpo. Athema non heta itum arjulonglo. Himanta Biswa Sarma, Chief Minister Assam, ilitum aphan ke ningkan 53 anta autonomous state nangpipedetlo ke, nangpi nangji ke ilitum aphan Karbi lapen NC Hills aphan. Seta ilitum aphan nangpipedetsi non Tripura aphansi kipiji pu kepudam. Nelitum kaphere dak do, labang en pini neli pujirjedetpo. Seta kaphere do, Tripura pulo, pulote labangso la 244A ta haladak kapangdukvok akamsi keklemji aphansi la kethai. Hadak pangduk tekangvokpo, anke ladaksi ilitum along ako vanthupo. Lasonsi latum kamatha. Lake ilitum chechak nangnelo. Lapen Tripura asor ta labangso alam abangke chinilo. Lasi alanglitum ta lake dengdelo. Kapangdukvok a 244A abangke Tripura asor ta dengdelo. La Aklong alam non keklemji, non pini pen kopisi keklemji, abang le itum rat. Non keklem ponji abangke lahenlo. Nelitum labangso a-movement lake ilitum non amat lake chengphut a-movement ta kali. Kadokave ta chinilo ilitum aphan ningkan 53 tanglo labangso Article 244A ka-implement ponpe. Lasi labangso along abangke nelitum ington ponpelo, lapen nelitum aphan tarik 21 pen tarik 1 an labangso rally along nelitum aphan un-an ke nangkamkhedunji aphan bor-i ponlo. BJP atum abangke un-edet apotsi BJP atum Assam Police aphan chohayar pensi Assam Police aphansi utilize ponlo je nelitum aphan rally nangpanghodunji aphan. Seta rat atum thurpak pen labangso rally nangington un-edetlo, lapen ladak Socheng along thedung rally do pensi memorandum pajir ponlo, lapen nelitum bang throk aphan abangke phatek along sabi nangbeng ponlo, nelitum aphan ni 14 nelitum aphan dak nangbi ponlo. Lasi labangso phatek nangkebi pon nelitum aphan nangkapaphere labangso Hills Tribe atum ha 53 years kaphere ason non anta phere bom lang bon pusi alangtum chamatha. Seta pini ke nelitum phererelo. Nelitum chechak dorlo, enough is enough. Now we are going to stand together, all the Hills Tribe, to fight to implement la Articles 244A labangso abangsi itum keklem ponpo. Lasi kaprek kaprek a regional party punoi, a national party punoi, autonomous state kenangji arat an ke a platform kemenei non ketheklong lahenlo, APHLC along henlo. Labangso a party ilitum rat aphan kachongthui theklonglelang. Lapen labangso party pen non amat aron pen kachesong asai pensi ilitum dambom. Lahenlo. Lalo.